Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di Copypad Channel. Halo guys, pada video kali ini saya mau review lagi reel pancing dari Gold Sharking dengan ukuran NX4000 guys. Pada video-video sebelumnya saya sudah pernah juga review untuk ukuran yang 2000 dan 6000. Nah, untuk sekarang kita review yang ukuran NX4000 guys. Seperti apa? Let's go, kita cek guys. Dan seperti ini guys bentuknya. Saya nggak kaget sih ya kalau dari fotonya sih sama persis, dan ternyata memang dari segi kualitas sama persis ini guys. Iya, ini desain model sama persis, hanya beda di ukuran ya guys ya. Ukurannya ya seukuran umumnya 4000. Handle-nya dia metal juga, 10 metal gitu, 14 ball bearing di rasio 5:1 sama dengan yang 2000. Mantep dah. Ibaratnya sudah mumpuni untuk kita coba di sungai guys, atau kolam mungkin, atau danau. Mantap nih pakai ukuran ini. Nah, kalau segi kualitas oke deh. Kalau saya lihat dari 2000 6000 yang kemarin, saya sudah cukup puas, dan ini juga kesimpulannya saya juga puas. Mungkin untuk merek Gold Sharking sementara ini aja dulu ya guys ya. Kita reviewnya NX2000, 6000 dan 4000 ini. Mungkin ke depan saya review yang seri lain ya guys ya, yang merek lain. Barangkali teman-teman ada masukan atau saran, bisa kasih di komen guys. Mungkin produk apa dari merek apa, bisa taruh di komen guys. Barangkali bisa saya sediakan produknya, bisa kita review bareng-bareng guys. Wah, mantap nih. Oke guys, mungkin sampai di sini dulu review singkat saya kali ini mengenai reel pancing Gold Sharking seri NX4000. Semoga bermanfaat buat teman-teman yang baru cari-cari reel pancing. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya guys ya. Semoga channel ini lebih berkembang ke depannya. Oke guys, terima kasih guys. Salam mancing mania. Salam Copypad guys. Lanjut.